Selâm aleyküm, studiyada Ayşe Şulakova. Seyircilerimizni muqaddes Ramazan ayı başlağanınen hayırlayım. Allah tutqan orazalarıñıznı ve yapqan ibadetleriñizni qabul etsin. Şimdi ise aftanıñ esas adiselerine keçemiz. Taqdir belgileyici aprel. Bu er kes içün pek emiyetli. Tek reabilitirlengen halqlar içün degil, çünki hatalarnı tanımaq kerekmiz, atta biz olarnı yapmasaq bile. Rusiye prezidenti Vladimir Putinniñ emiri tarihiy adaletsizlikni ğayırdan tikledi. Yedi yıl evelsi Qırım halqları çoq vaqıt beklegen reabilitatsiyanı elde ettiler. Beden ve ruh içün sınav ayı, temizlenüv ve Allahqa ibadet etüv vaqtı. Bir ayımıza oraza tutmaq içün bizim boynumuzın borcudır. Musulmanlar içün eñ emiyetli ay başlandı. Qırım suvnen teminlüv problemlerine 165 milliard ruble. Bu al qıymetli resurs ile meseleni çezermi? Endi Beşterek Zuya suv stantsiyasından suv açıluvı temin etildi. Oktâbr ayında episi on bir skvajinanı yekünlemege planlaştıramız. İçtimaiy qıymetli obyektler aqqında tolu malümat, Qırımnıñ mimarlıq ve qurucılıq naziri Mihail Hramovnıñ eksklüziv intervyüsı. Aşılama kampaniya devam ete. Menim eki balam bar. Men pnevmoniyanen yatıp qalmağa istemeyim. Olarnı soñ kim baqacaq? Qırımda mobil vaktsinatsiya merkezleri çalışıp başladı. Er şey Qırım sakinleriniñ oñaytlığı içün. Kelecek afta Qırım sakinleri reabilitirlengen halqlarnıñ ğayırdan tiklenüv kününi qayd etecekler. Yedi yıl evelsi Rusiye prezidenti Vladimir Putin ermeni, bulğar, urumlar ve qırım tatarlarınıñ reabilitatsiyası aqqında tarihiy emirini imzaladı. Stalin repressiyalarınıñ qurbanları öz aq-uquqlarını ğayırdan tiklediler, devlet yardımını elde etip başladılar, milliy medeniyetlerini ve ananelerini inkişaf etmege imkânlar açıldı. Repatriantlarnıñ yaşayışı rusiyeli Qırımda nasıl deñişkeni aqta nevbetteki levhamıznı seyir etiñiz. Mnoyu podpisan ukaz o. Men qırımtatar, ermeni, alman, urumlarnıñ reabilitatsiyası aqqında emir imzaladım. Olar Stalin repressiyalarınıñ qurbanları oldılar. 2014 sene aprelniñ 21 künü tarihke kirdi. Bu künni Qırımnıñ sürgün etilgen halqları yıllarca beklediler. Adaletsizlik tek kâğıtta degil, real yaşayışta da ğayırdan tiklenildi. Vesiqada abadanlaşuv boyunca çareler qayd etildi. Repatriantlar içün evler bir-biri artından sanki ösüp çıqalar. Çoq kvartiralı monolit yüksek binalar keyfiyet ile qurula. Aqmescitteki Novonikolayevskiy mikrorayonında boş damartada bu doquz qatlı ev tiklenilmesi yarım yılğa barmadı. Bu yerde 36 kvartira olacaq. Qurucılar brigadası toqtamay çalışalar. Şpaklövka, sılav, plitka töşelüvi, divar kâğıtları yapıştırıluvı, santehnika işleri devam ete. Bunen bir vaqıtta binanıñ beti yaraştırıla. Daa bir yarım aydan soñ kvartiralarğa köçmek mümkün olur. Kvartirada kompleks tamirat keçirilecek. Divar kâğıt, santehnika, gaz dolabı ve merkeziy qızdırıluv sisteması olacaq. Kotelnâ ayrı olacaq, mahsus bu ev içün. Yedi yıl devamında endi altı yüzden ziyade reabilitatsiya etilgen qorantanıñ öz meskeni peyda oldı. Federal maqsatlı programma boyunca on doquz çoq kvartiralı ev qurula. Gülnara Osmanova kence Emir oğluna yañı bala bağçasını köstere. Binanıñ büyükligi ayrette qaldıra. O, öz parlaq adetten tış dizaynı ile şahsiy evlerden ayırılıp tura. Bu yerniñ diqqatqa lâyıq obyekti demek mümkün. Molodöjnaya qasabası tez ileriley, yañı müessise ise bala bağçasına nevbet meselesini tolusınen çezecek. Episi analar endi işke çıqmağa isteyler. Balalar üç, dört ve beş yaşında. Elbette, ümüt etemiz ki, bağça tezce açılsa, biz balalarnı mında ketirip çalışıp başlarmız. Lâle adlı bala bağçası 260 yerlik, mında 12 gruppa olacaq, zemaneviy donatma, atta qışlıq bağçası bar. Lâle FCP programması boyunca quruldı, şimdi onı açmağa azırlanalar. Bağça kencelerni endi küzde qarşılaycaq. Qanunsız sürgünlikten soñ tuvğan toprağımızda reabilitirlengen grajdanlarnı sanki davet etilmegen musafirler kibi qarşıladılar. Şimdi ise vaziyet deñişe. Repatriantlar toplu yaşağan yerlerge gaz, ışıq, suv keçirile ve yollar qurula. Bundan ğayrı mesken qurulıp bitmesine maddiy yardım ayırıla. Gaz, ışıq, suv ağları keçirilüvi içün adamlarğa 50 fayızlıq tazminat qaytarıla. Qırım akimiyeti prezidentniñ emiri amelge keçirilüvine, milletlerara munasebetleri boyunca devlet ve cumhuriy programmalarğa büyük diqqat ayıra. Parlaq resimler ve keramika şeylerinen bezetilgen kemerden keçip, ermeni azbarçığına kiremiz. Mında, Qırım paytahtınıñ merkezinde ermeni halqınıñ urf-adetlerinen tanışmaq mümkün. Turistik mevsiminde mında adam çoq, kontsertni seyir etmek, ameliy dekorativ sanatı ustahanesini ziyaret etmek, milliy yemeklerni aşap baqmaq mümkün. Biz grant paralarını elde etip, bu yerde medeniyet merasimlerini keçirecemiz ve böyle etip Aqmescitniñ etnografik infrastrukturasını inkişaf etemiz. Rusiye prezidentiniñ emiri sayesinde Qırımda birinci ve yekâne devlet qırımtatar millet telekanalı ve Vatan sedası radiosı açıldı. Tuvğan tilimizde yayınlar yüregimizge hoş kele. Teleradioşirket toqtamay mükemmelleşe, seyircilerniñ ve diñleyicilerniñ sayısı büyük. Millet telekanalı ve Vatan sedası radiosı tek Qırımda degil, onıñ sıñırından uzaq yerlerinde de öz mühlisleriniñ sevgisini qazandı. Biz Qırımda yaşağan episi halqlarnıñ ayatını kösteremiz, çünki er bir milletini biz ürmet etemiz. Ayrı teşekkürlerimi Qırımnıñ yolbaşçısı Sergey Valeryeviç Aksönovğa bildirmege isteyim. Fevzi Yakubov adına Müendislik ve pedagogika universitetine de yañı nefes berildi. Mında maddiy-tehnikiy baza tolusınen yañartıldı. Biz ciddiy inkişaf ve ögge adım bastıq. Bugün qırımtatar tili devlet tili oldı. Böyle şey evelleri olmadı. Universitetimizde o ekinci kursqace mecburiy şekilde ögrenile. Hristian ve musulman diniy bayramları Qırımnıñ episi sakinleri içün resmiy şekilde raatlıq künleri sayıla. Yarımadamız milletlerara ve dinara muabbetligi ceetinden dünyada eñ tın regionlardan biri sayıla. 2014 seneden berli biz yañı formatqa keçtik. Endi milletlerni ayırmazdan umumiy qırımlı milletine keçtik. Satqınlar lekesi resmiy olaraq silindi. Endiden bu mevzuda dava ve zıddiyetler yoq. Segodnâ etot ukaz. Bugün bu emir Qırımda yaşağan epsi halqlarğa musaviy uquqlar berdi ve bugün olar Rusiye ve Qırım qanunları tarafından riayet etile. Halqlar dostluğı evi, bu etnomedeniy, milletlerara malümat-usuliyet merkezidir. Mında medeniyet ara birliginiñ çoq asırlıq irişmelerini saqlaylar. Er yıl mında yetmişten ziyade tedbir keçirile. Rusiye erkânına kirgen soñ Halqlar dostluq evi yaratılğan edi. Ve bundan soñ milletler, menimce, özlerini başqaca alıp bardılar, kerek olğanını añladılar. Müzey, cami, kilse, vagon, Qırım halqlarınıñ ğayırdan tiklenilüvi adlı stela, qamereler, çeşme ve Soñki aliye adlı monument. Bu abideniñ müellifi Rusiyede belli eykeltıraş Salavat Şerbakov. Bu episi Süren adlı memorial kompleksni teşkil ete. Onı qurıp bitirmek, şeref ve insaf işi, hatıra saqlanıluvıdır. 18 mayıs kününe bağışlanğan tedbir bu yılı mında ötkerilecek. Şu memorial, reabilitirlengen grajdanlarnıñ ğayırdan tiklenilmesiniñ timsali olacaq. Muqaddes Ramazan ayı başlandı. Mayısınıñ on ekisine qadar oraza tutmağa ve ruh ceetten mükemmelleşmege şarttır. Bütün ay Quran-ı Kerimni oqumaq ve eyi işler yapmağa tırışmaq kerekmiz. Bundan ğayrı, musulmanlar sadaqa parasını ayırmalılar. Oraza bitken soñ bayram üç kün devam ete. Koronavirus pandemiyasına baqmadan, bu yılı teravih namazlarını camilerde qılmaq mümkün. Eñ esası, Rospotrebnadzor idaresiniñ şartlarını kütmek lâzim. Oraza qaideleri aqqında nevbetteki levhamızda. Çay, qave, tatlılıqlar ve dostane müit, qırımtatarlar musafirlerni böyle qarşılaylar. Ramazan ayı arfesinde çoqusı sofralarda çiberek ya da başqa qavurılğan aşlar ola. Böyle aşlar qomşularğa ve yaqınlarğa darqatıla. Evel-ecelden şay oraza tutmaq, oraza ayında, soñ qurban çalmaq, fıtır çıqarmaq, olar episi bizim musulmanlarnıñ adeti bolğan evel-ecellerden. Şeyde bita yaş nesilimizni de adetlerimizni kütmege ögrete, dinimizge sevgi aşlay. Eñ büyük torunı Sabina Velilâyeva bitasına musafirlikke ve yardım etmege keldi. O endi dörtünci kere oraza tutmağa azırlana. Bizim bitamız bizge balalıqtan urf-adetlerimizni aşladı. Oraza tutmaq, İslâm dininiñ beş şartlarından biridir ve men, musulman olaraq, bunı borc dep sayam. Cümlemiz içün Ramazan ayı yılnıñ eñ müim ayı sayıla. Onı on bir aynıñ sultanı dep adlaylar. Bu dualar oqulğan, hayır işler yapılğan, eñ qıymetli şeyler aqqında fikir etilgen ve günahlar afu etilgen vaqıttır. Oraza 30 kün devam ete. Belli bir şartlar da bar. Aş-sudan ğayrı, biz özümizni qaba ve pis sözlerden, yaramay areketlerden tutmaq kerekmiz. Ramazan ayında Allah rizası içün oraza tutmağa niyetlenmek kerek. Allah içün aştan, suvdan ve cinsiy munasebetten uzaq turup. Öz nefsimizni, öz egomuznı bir ay boyunca terbiyalamaq kerek. Böyle niyetnen tutulğan orazanıñ em sevabı çoq olur, em Allahu Teala Peyğamberimizniñ vasıtasınen bizge aytqanı kibi, yapqan günahlar bağışlanır insanıñ, em de insanıñ vucudı, bedeni daa sağlıqlı olur bir ay boyunca böyle bir oraza tutıp keçse. Peyğamber Muhammad salallahu aleyhi ve selâm fitr sadaqa paralarını ayırmağa buyura. Bu faqır-fuqarelerge yardım olmaqtan ğayrı cemi musulmanlarnı bir-birimizge yaqınlaştırğan bir adettir. Muqaddes ay devamında iman etkenler aş-sudan vazgeçmek ile bir sırada boş vaqıtlarını dualar ve Quran oquvda keçireler. Bu em beden, em ruh ceetten sınav, temizlenüv ve mükemmelleşüv deviridir. İstegimiz o ki, milletimizin ne istegi varsa, Ramazan ayında onlar hepsi yerine gelmek içün bol-bol dualar etmeliyik, ibadetimizi etmeliyik, orazamızı tutmalıyıq ve Ramazanıñ soyunda da hepimiz birlik-beraberlikte bayram namazını qılmaq Allah bizlere nasip eylesin. İnşallah, o günü de körecegik. Hastalıq sebebiyle bir yasaqlar olmadığı sebep olsa eger, mutlaqa bizler bayram namazımızı qılarıq. Bu Ramazan hepimize başlanışı hayırlı mübarek olsun, milletimizin bütün gelecegine vesile olsun, her güzelliklere vesile ve birlik-beraberlikte yaşamaq nasip eylesin. Qırım Müftiyliginde haber ettiler ki, Ramazan ayı devamında camiler episi musulmanlar içün açıq olacaq. Teravih namazlar havfsızlıq mesafeleri riayet etilüvi ile keçecek. Qırımda epidemiologik vaziyet sebebinden cemaatımıznı camilerde toplağan iftarlar keçirilmeycek. O, qurucılıq meydanlarını şahsen aylanıp çıqa, içtimaiy ceetten müim obyektler tiklenilüvinde kuratorlıq ete, er vaqıt subet etmege azır. Qırım Cumhuriyetiniñ qurucılıq ve mimarlıq naziri Mihail Hramov Millet telekanalına bergen eksklüziv intervyüsi. Михаил Михайлович, здравствуйте. Здравствуйте. Обеспечение водой крымчан и гостей полуострова остается одной из главных тем. Успешными темпами продолжается строительство Бештерек-Зуйского водозабора. Какие проекты реализуются сейчас и когда ждать завершения этих строек? В целом в федеральной целевой программе э, на цели водообеспечения, водоснабжения, водоотведения предусмотрено 165 э, миллиардов рублей, это 111 объектов. Э, что уже, можно сказать, реализовано. Мы завершили строительство и в настоящее время уже практически получено одобрение Государственного строительного надзора на ввод в эксплуатацию Нежинского, Просторницкого, Новогригорьевского водозабора, которые э, смогут обеспечить Восточный Крым более чем 190 тысяч кубических метров воды. В настоящее время вся эта вода сбрасывается в Северокрымский канал. Мы строим от этих водозаборов в настоящее время водовод, тракт водоподачи до Феодосии и до Керчи. И после ввода этого э, водовода в эксплуатацию в 2023 году мы всю эту воду, скажем так, запечатаем в трубы и тем самым предотвратим потери на дренаж, на испарение, на то, чтобы туда что-то попадало в эту воду. Это вот чистейшая артезианская вода, которая будет доставлена в Керчь и Феодосию и в ближлежащие и попутные населенные пункты. Помимо того, как вы уже сказали, мы уже обеспечили рабочий пуск воды с Бештерек-Зуйского водозабора. В октябре месяце мы планируем полностью завершить и все 11 скважин обвязать и уже выйти на полную мощность. В этом году предусмотрено начало реконструкции Альминского, Виленского и Ивановского водозаборов, которые в настоящее время работают, из которых вода уже попадает в Симферополь. Помимо этого, Министерство жилищно-коммунального хозяйства силами различных заказчиков производят бурение в различных районах Республики Крым. Это и расширение уже указанных водозаборов, и поиск новых водозаборов. На сегодня мы уже подаем в Симферополь более 90 тысяч кубических метров артезианской воды. И если э, в республике еще произойдет, или может быть даже когда произойдет такой маловодный год, то Симферополь уже будет на 100% обеспечен с водой, потому что только 40-50 тысяч кубов вместо 160, как раньше, в сутки нужно будет забирать из водохранилища. Это позволит любой маловодный год э, пережить с учетом э, подачи недостающей воды из артезианских источников. Еще огромное количество объектов – это и водоснабжение, водоотведение района Карантин-Форштадт, обеспечение поселков, это и Орджоникидзе под Феодосией, это И Строгановка, и село Урожайное Симферопольского района, и многие другие, и Доброе. Это и э, водовод Феодосия Судак, который в настоящее время уже строится активными темпами. Много-много других объектов, можно долго перечислять. Также мы проектируем огромное количество объектов. Это и водоводы Ялта, Судак, в настоящее время в проектировании, и Ялта, Форос. Недавно в одном из интервью вы рассказали о реконструкции тоннельного водовода сквозь Крымские горы. Когда приступит к работам и на какие средства будут проведены эти работы? Это средства федеральной целевой программы, направлена эта реконструкция, безусловно, на качественное бесперебойное обеспечение э, Большой Ялты водой. Что он из себя представляет? Это более 7 километров э, туннеля э, диаметром более 4 метров через горы от Счастливинского водохранилища к Ялте. Стоимость этого объекта более 8,5 миллиардов. Мы сейчас на завершающей стадии уже экспертизы проекта. Где-то через месяц-два максимум мы получим экспертизу и приступим к полномасштабному строительству. На сегодня портал уже выполнен, щит полностью смонтирован, собран, испытан. Осталось только, как говорится, флажком отмахнуть и начнем бурить. Очистные – это второй вопрос по актуальности. Мы знаем, что были проблемы со сроками строительства глубоководных выпусков на Южном берегу. Как сейчас изменилась эта ситуация? У нас около 50 объектов водоотведения в республике. Это и огромные канализационно-очистные сооружения, такие как в Керчи. Их стоимость там более 5 миллиардов оценивается, в Евпатории более 5 миллиардов, в Ялте. И также такие мелкие объекты, как капитальный ремонт глубоководных выпусков. В целом эта работа на сегодня э, уже налажена, идет полным темпом. Мы уже и строим очистные. Это и Оленевка, и Коктебель, и Орджоникидзе, и Форос начинаем, и Кацивели начинаем, и многие другие. Также мы проектируем и заключили контракт уже ПИР плюс МР, так называемый под ключ. Там буквально полгода сейчас отпроектируем и начнем их строить. После того, как мы завершим эти 50 объектов э, водоотведения, то у нас весь южный берег будет чистый, так называемый, то есть будут отреконструированы все южнобережные косы и большинство самых крупных канализационных очистных сооружений, которые на территории республики будут также отреконструированы. Крыму продлили федерально-целевую программу. Какие возможности это открывает для полуострова и какие самые масштабные объекты сейчас реализовываются? Самый большой объект, я уже про него сказал, это тракт водоподачи в восточную часть Крыма. Его стоимость э, в общем оценивается порядка 24 миллиардов рублей. Это канализационный коллектор Симферополя 11 миллиардов, это туннель Южного берега 8,5 миллиардов, это косы по 5, по 6 миллиардов, это различные водоводы более миллиарда. И в общей сложности это 111 объектов. Помимо этого садики, школы, э, жилые дома, э, реконструкция водохранилищ, как вы знаете, дороги активно реконструируются, вышки для э, оборудования сотовой связи вдоль Тавриды и многое-многое-многое другое. Каждый объект, который включен в ФЦП, я считаю, что он уже крупный, потому что ну, объекты более 100 миллионов, я уже считаю, что это такое огромное количество объектов за республиканский бюджет, конечно, было бы тяжело реализовывать. В этом году планировали возобновить строительство на замороженных объектах. Это, в частности, детские сады и школы. Удалось ли? У нас все по плану идет. Я неоднократно говорил, что мы э, до лета текущего года выйдем из экспертизы, и летом э, стартанет масштабное продолжение строительства этих детских садов и других объектов. Это не только детские сады. У нас порядка 36 объектов заморожено. Это жилые дома, школы, детские сады. Четыре объекта мы уже в настоящее время строим. Мы вышли из экспертизы, и уже э, подрядчик приступил к строительству. Еще по четырем объектам буквально вот в течение двух недель выходим из экспертизы и в течение мая приступим к строительству. Остальные выйдут из экспертизы летом. Почему так произошло, хотелось бы сказать. Это действительно, скажем, наследие 2016 года, это наследие 44-го федерального закона, когда э, подрядчики умели хорошо судиться и умели хорошо выигрывать конкурсы, но не умели хорошо считать и не умели хорошо строить. Вот поэтому на сегодня осталось нам порядка 30 объектов, э, скажем так, разрулить, извиняюсь за сленг. И все их мы хотим построить даже не к 23-му, а к концу 22 года. Вы часто выезжаете на объекты, инспектируете строительные площадки. Часто ли недовольны ситуацией на местах? Это недовольство имеет последствия для подрядчиков местной власти? Приятно отметить, что на сегодня после выездов э, мы недовольны тем, как исполняются очень напряженные и плотные графики. В отличие от э, прошлых лет, 17-18 года, когда ну, практически все объекты строились с отставанием, все объекты были проблемы, на сегодня хочется отметить, что качество проектов совершенно на другом уровне. Практически уже у подрядчиков нет претензий к проектной документации, всякие мелочи корректируются. Отстают они от темпов на неделю, две, да, но оперативно заказчикам уже также у нас заказчики совершенно на другом уровне работают. Принимаются оперативно меры, э, корректируются эти графики, составляются догоночные графики. И в целом мы на сегодня недовольны тем, что объекты, финансирование которых у нас сегодня в ФЦП предусмотрено до 2023 года, что мы видим, что, возможно, они не завершат строительство в декабре текущего года, либо в первом полугодии следующего. Вот этим мы недовольны. И это уже хорошо, потому что мы стараемся работать на опережение, на опережение графиков финансирования, графиков федеральной целевой программы. Сегодня те подрядчики, которые у нас работают, большинство из них выбрано уже по системе ЕД-поставщик. Мы стараемся привлекать больше крымских подрядчиков, и, конечно, они все адекватны. Что такое мера к приезжему подрядчику и к местному? Если на местного подрядчика мы скажем пару плохих фраз главе республики на штабе, либо председателю правительства Юрию Михайловичу на штабе, это уже мера. Они уже э, работают совершенно по-другому. Приезжим, к сожалению, на них это не очень воздействует. И помимо этого, в случае, если они отстают и срывают сроки, мы сразу выставляем пеню. У нас везде банковские гарантии на всех объектах. Мы обращ... мы, если он нам в течение недели не оплачивает эту пеню, мы обращаемся в банк. Банк нам выплачивает эту сумму и сам уже разбирается с подрядчиком. Поэтому каждый наш выезд, каждое отставание, оно чревато сотнями тысяч штрафов для подрядчика, которые мы без всяких судов забираем сразу мгновенно. Это, конечно, конечно, это их стимулирует и воспитывает. Как вы считаете, когда в Крыму полностью закроют вопрос с очередностью в детские сады? Когда мы к концу 2022 года достроим все садики, за которые, ну, действительно стыдно перед крымчанами, в очередной раз хочу извиниться, э, что так происходит. И самому мне не нравится, что они стоят действительно с этими кривыми заборами, с этими недостроями. В 2022 году мы их все достроим, и очередь будет в Республике Крым устранена. Это более 22 тысяч мест до конца 2022 года. Это, конечно, не все садики у нас заморожены. У нас же огромное количество детских садов, более 20 сейчас в активной стройке. Все новые сады, которые мы начали, они строятся практически по плану, и мы не допустим там этих недостроев. Помимо этого, мы строим же еще и по нацпроектам детские сады. Мы уже построили в прошлом году 5. Один вводим в этом году в Керчи по нацпроекту. Еще 16 детских садов мы запроектировали и уже начали строительство почти всех этих 16 детских садов по отдельному соглашению между республикой и Минпросвещением. Сколько средств по ФЦП уже освоено в этом году? У нас э, кассовое освоение за первый квартал текущего года 100%, это более 7 миллиардов рублей. Мы существенно опережаем показатели прошлого года, потому что у нас, конечно, финансирование в этом году меньше, чем в прошлом, но это связано только с тем, что в прошлом году порядка 50 миллиардов это было финансирование Тавриды. Все остальные объекты около 18 миллиардов были в прошлом году. В этом году у нас без Тавриды 33 миллиарда, и мы э, сработали в первом квартале даже на опережение. У нас не хватило заказанных э, ПОФов, так называемых, от Минэка России э, в размере 200 миллионов. То есть у нас мы перевыполнили на 200 миллионов план первого квартала. Ваше министерство можно считать одним из современных. У вас есть аккаунты во многих популярных социальных сетях. Как вы считаете, это влияет на успешную работу? В целом мы представлены во всех сетях. Э, Минстрой Крыма очень легко найти. Это и ВКонтакте, и в Одноклассниках, и ТикТок, и Фейсбук, э, и вот все, все, что есть, вы там везде нас найдете. Э, на нашем сайте Минстроя у нас размещены все контакты, телефоны, адрес электронной почты. Вот за первый квартал текущего года мы получили более тысячи письменных обращений и более 360 обращений в различные соцсети. Э, хотелось бы, чтобы было наоборот. Поэтому ко всем обращаюсь. Не тратьте время, не пишите письма, э, не тратьте деньги на почту. Обращайтесь к нам на, в социальных сетях. Мы стараемся, не стараемся, мы всем отвечаем. Это требует наш глава республики. Мы берем с него пример. Он э, требует, что в течение одного-двух дней, максимум там у нас иногда получается три, чтобы мы отвечали. Михаил Михайлович, спасибо вам за интервью. Вам большое спасибо. Qırım sakinleri içün aşılama yaptırmaq imkânları kün-künden arta. Bunı poliklinikada, iş yerinden uzaq ketmeyip ve endi paytahtımıznıñ merkezinde yapmaq mümkün. Bu afta yarımadamızda mobil noqtalar çalışıp başladı. Aşı yaptırmaq içün evelden yazılmaq kerek degil. Esası, pasport, SNİLS ve OMS vesiqaları olmaq kerek. Vaktsina er kesge yeter. Qırımğa Sputnik V vaktsinasınıñ aman-aman 100 biñ dozası yetip keldi. Kurort mevsimi başlamazdan evel millionğa yaqın Qırım sakinine aşı yapmaq planlaştıralar. Mevzunı Sabina Diniyeva devam ete. Keçemiz, keçemiz, eliñizni maña boşatıñız. Endi aşı yaptırmaq içün hastahanege barmağa vaqıt ayırmaq kerek degil. Aqmescitniñ merkezine, Lenina meydanına kelmek ve öz nevbetini beklemek yeterli. Bu iş özü beş daqqağa barmay. Maña kireler, standart baquv blanknı tolduralar, men baqam, qarşı allar olsa belgileyim, olmasa, adamğa aşınıñ birinci qısmı yapıla. Nevbetke turğan adamlarnıñ sayısına köre añlamaq mümkün ki, Aşı yaptırmağa istegenler çoq. Zeynep Gorbatük zenaat boyunca ekim. Mobil aşılama noqtası aqqında eşitkeninen bu imkânnı qullanmağa qarar aldı. Menim eki balam bar. Men pnevmoniyanen yatıp qalmağa istemeyim. Olarnı soñ kim baqacaq? Qırımnıñ saqlıq saqlav veziri Aleksandr Ostapenko aytqanına köre, Qırımğa vaktsinanıñ büyük partiyası keldi. Bu 90 biñ Sputnik V dozası ve 18 biñ EpiVak vaktsinasınıñ dozaları. Ve bu sebepten Lenina meydanında mobil noqta yaratmağa qarar alındı. Vezir aytqanına köre, diger büyük şeerlerde de yaqın vaqıtta böyle mobil noqtalar yerleştirilecek, Canköy, Keriç, Kezlev ve digerlerde. Ekinci sançını aşı yaptırğanlar tamam 21 künden soñ alacaqlar. Aşılamanı saba saat ondan kündüz on altığace yaptırmaq mümkün, evelden yazılmaq kerek degil. Biz olduqça oñaytlı şaraitler yaratıluvı yolunen ketemiz, yani bir reyestrge kirsetemiz, registratsiya yerine bağlı, bizim ürmetli Qırım sakinlerimiz içün, olarğa ekinci qısmını ne yerde almaq oñaytlı olsa, anda ala bileler. Bu ise endi Aqmescitteki hastahanelerden biri. Yigirmige yaqın esli-başlı adam Qırım paytahtı faşist Basqıncılarından azat etilüvine bağışlanğan aktsiya çerçivesinde bugün Aqmescit klinik hastahanesinde kovidden aşı yaptırdılar. Bugün aşı yaptırmağa kelgenlerniñ birisi Aleksandra Sergeyeva. Qırım paytahtına 45 kilometr yol keçip keldi. Esli-başlı adamlarnıñ immuniteti yaşlarğa baqqanda zayıfça olğanını añlay. Onıñ içün aşını muqaytlıq çaresi dep saya. Men bir şeyden qorqmayım. Sıcağım olsa olsun, ne olsa da dayanırım. Hastalansañ aqibetler better olur. Hastalarnı evelden qabulğa yazdılar, qoşma tibbiy hadimlerni ayırdılar. Hastalanuv alâmetleri barmı? Prudnikovlar qoca-qarı da sançı yaptırmağa keldiler. Bizim yaşımız büyük, immunitetimiz zayıf ve hastalıq bizge tesir ete bile. Biz qorqamız, başlıqlar aytqanını yapamız, evde oturamız. Aşılamadan evel mıtlaqa tibbiy baquv ve antitela testi keçirile. Sançı yapılğan soñ hastanı daa 30 daqqa ekimler közeteler. Aşı yapılğanda, birinci eki sutkada devamında adamnıñ alı ağırlaşa bile, sıcaq köterilmesi mümkün, amma bu keçe, tamaq ağırtısı, yürek bulanuvı peyda ola bile, amma er şey keçe. Vaktsina yahşı netice bere, daa bir kimse şikâyet etmedi. Umumen Aqmescit klinik hastahanesi eki afta içinde eki yarım biñ vaktsina dozasını elde etti. Adet üzre üyken nesilniñ, afsus ki, bir sıra hastalıqları ola, yürek-damar sisteması ve diger organlar tarafından. Onıñ içün eger koronavirus hastalığı yuqsa, netice çeşit olması mümkün. Onıñ içün vaktsinatsiya, elbet, bu hastalıqnıñ aqibetlerini eksiltüv yoludır. Qırımda 90 biñden ziyade adam koronavirustan aşılama yaptırdılar. İleride bu sayını bir ayda eki yüzge yetkizmek ve kurort mevsim başlanğace bir million Qırım sakinine aşı yaptırmağa niyetleneler. Bu epsi haberler edi. Muqaddes Ramazan ayı devamında programmamız aqşam saat altıda çıqqanı aqqında hatırlatamız. Özüñizge ve yaqınlarıñızğa diqqatlı oluñız. Kelecek raatlıq künlerde körüşkence sağlıqnen qalıñız.